Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, online hk'oˆ te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve awˬ e awˬ nyi hpehꞈ piˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo ခံစားရ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a veuˬ le. ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းက ပြီးဆုံးမည်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးသနားတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ ခံစားရ ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းက ပြီးဆုံးမည်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးသနားတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ သာယာသော မျက်နှာသို့ လမ်းပြခဲ့သည်။ စိမ်းလန်းသော အရပ်၌ အိပ်စေမူမည်။ ဖြားယောင်သွေးဆောင်မှုအပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေမည်။ ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ ခံစားရ ဆုကျေးဇူးကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်လို့ ချီးမွမ်းက ပြီးဆုံးမည်။ အသက်မွေးလောက်သော အစာကို နေ့ရက်စဉ်တိုင်း ပေးသနားတော်မူသောကြောင့် ကျေးဇူးတင်သည်။ သာယာသော သာယာသော မျက်နှာသို့ လမ်းပြခဲ့သည်။ စိမ်းလန်းသော အရပ်၌ အိပ်စေမူမည်။ ဖြားယောင်သွေးဆောင်မှုအပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေမည်။ ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ သာယာသော မျက်နှာသို့ လမ်းပြခဲ့မည်။ စိမ်းလန်းသော အရပ်၌ အိပ်စေမူမည်။ ဖြားယောင်သွေးဆောင်မှုအပေါင်းတို့မှ လွတ်မြောက်စေမည်။ ကျေးဇူးတော် ကာလ၏နေ့ရက်များ Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le le lehˬ le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hpu hkui ngaˬ hui nyi pfuhˍ teˇ pfuhˍ အလိုတော်နှင့် အခွင့်တော် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chehˇ ma veuˬ le. မည်ကဲပါလေ ရေချမ်းသာပြီး ချီးမွမ်းစရာလေးများ ရေတွက်ရင် တို့ဘဝအတွက် ဘုရားရှင်ပြုတော်ရာ မြောက်မြားစွာပဲ စိတ်ညစ်စရာလေးတွေ ဖယ်ထားပြီး အောက်မေ့သခင်ရဲ့ လိုတိုင်းပဲ ချီးမွမ်းသီချင်းတွေ ဆိုလိုက်ပါ ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့ အလိုတော်တိုင်းသာ မဟုတ်ရင် ဘာတစ်ခုမှ ဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ ထာဝရဘုရား ခွင့်ပေးထားလို့ တွေ့ကြုံ ငါတို့အတွက် လွတ်လပ်စေ သခင်ကျေးဇူး ချီးမွမ်းပါဦး။ ပြီးခဲ့တာလေးတွေ ချန်ထားပြီး ချီးမွမ်းစရာလေးများ ရေတွက်ရင် ဘဝအတွက် ဘုရားရှင်ပြုတော်ရာ မြောက်များစွာပဲ။ စိတ်ညစ်စရာလေးတွေ ဖယ်ထားပြီး အောက်မေ့သခင်ရဲ့ လိုတော်တိုင်းပဲ ချီးမွမ်းသီချင်းတွေ ဆိုလိုက်ပါ ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့။ လိုတော်တိုင်းသာ မဟုတ်ရင် ဘာတစ်ခုမှ ဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ ထာဝရဘုရားခွင့် ပေးထားလို့ တွေ့ကြုံ ငါတို့အတွက် လုံလောက်စေ။ သခင်ကျေးဇူး ချီးမွမ်းပါဦး။ လိုတော်တိုင်းသာ မဟုတ်ရင် ဘာတစ်ခုမှ ဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ ထာဝရဘုရားခွင့် ပေးထားလို့ တွေ့ကြုံ ငါတို့အတွက် လုံလောက်စေ။ သခင်ကျေးဇူး ချီးမွမ်းပါဦး။ Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲ အမြဲလိုတယ် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'aˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kuˬ keu tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yawˇ maˇ paˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve dawˇ cheˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ k'ai ve teˇ hpaˍ hpiˆ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a veuˬ le. ကျွန်ုပ်ရဲ့ နှလုံးသား ကြံစည် ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့ လုပ်ရပ်တိုင်းသည် သခင်ရဲ့ သဘောနဲ့ ကြံစည် လိုတော်တိုင်း ဖြစ်လိုသည်။ ကျွန်ုပ်ရဲ့ နှလုံးသားဆန္ဒ သခင်ရဲ့ သဘောလိုနဲ့ ဆန့်ကျင်ခဲ့ရင် မြင်သာစွာ မြေမျိုးဖြစ်လိုက်ပါ ကျွန်ုပ်ဆန္ဒ။ ကျွန်ုပ်ရဲ့ နှလုံးသား ကြံစည် ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့ လုပ်ရပ်တိုင်းသည် သခင်ရဲ့ သဘောနဲ့ ကြံစည် လိုတော်တိုင်း ဖြစ်လိုသည်။ ကျွန်ုပ်ရဲ့ နှလုံးသားဆန္ဒ သခင်ရဲ့ သဘောလိုနဲ့ ဆန့်ကျင်ခဲ့ရင် မြင်သာစွာ မြေမျိုးဖြစ်လိုက်ပါ ကျွန်ုပ်ဆန္ဒ။ ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲ မြဲလိုတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲ မြဲလိုတယ်။ ရည်မှန်းချက်တွေထက် မျှော်မှန်းချက်တွေထက် ကိုယ်တော်သာ တောင့်တပါတယ်။ အရာရာတွေထက် ချီးမြှောက်ပါတယ်။ ကိုယ်တော် ထာဝရဘုန်းကြီးပါတယ်။ ခံစားချက်တွေထက် ဆန္ဒများစွာထက် ကိုယ်တော်အား ချီးမြှောက်ကိုးကွယ်တယ်။ ကျွန်ုပ်ရဲ့ နှလုံးသား ကြံစည် ဆုံးဖြတ်ချက်တွေနဲ့ လုပ်ရပ်တိုင်းသည် သခင်ရဲ့ သဘောနဲ့ ကြံစည် လိုတော်တိုင်း ဖြစ်လိုသည်။ ကျွန်ုပ်ရဲ့ နှလုံးသားဆန္ဒ သခင်ရဲ့ သဘောလိုနဲ့ g'oˬ ve, ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲ မြဲလိုတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲ မြဲလိုတယ်။ ရည်မှန်းချက်တွေထက် မျှော်မှန်းချက်တွေထက် ကိုယ်တော်သာ ကောင်းစားပါတယ်။ ရာရာတွေထက် ချီးမြှောက်ပါတယ်။ ကိုယ်တော် ထာဝရဘုန်းကြီးပါတယ်။ ခံစားချက်တွေထက် ဆန္ဒများစွာထက် ကိုယ်တော်အား ချီးမြှောက်ကိုးကွယ်မယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲ မြဲလိုတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ကိုပဲ မြဲလိုတယ်။ ရည်မှန်းချက်တွေထက် မျှော်မှန်းချက်တွေထက် ကိုယ်တော်သာ ကောင်းစားပါတယ်။ ရာရာတွေထက် ချီးမြှောက်ပါတယ်။ ကိုယ်တော် ထာဝရဘုန်းကြီးပါတယ်။ ခံစားချက်တွေထက် ဆန္ဒများစွာထက် ကိုယ်တော်အား ချီးမြှောက်ကိုးကွယ်မယ်။ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui miˬ ha pa ve 20 teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aw sheh laˇ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve bon g'a lawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ shiˉ nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh k'ai taˍ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hkawˇ le le nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ peuˬ lehˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ siˉ coˇ caˇ ve mawˇ htoꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˇ juˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ te yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ g'a ve awˬ yanˇ. Shi tawˇ hkawˇ g'aw ve LBC weiˇ leh Nawˉ hpawˇ mvuhˇ dawˬ weiˇ lo chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Piˇliˇpiˆ ဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 3 အငယ် 14၊ ငါ့ကို ခွန်အားနှင့် ပြည့်စုံစေတော်မူသော ခရစ်တော်အားဖြင့် ခပ်သိမ်းသောအမှုတို့ကို ငါတတ်စွမ်းနိုင်၏။ Shiˍ tawˇ hkawˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ kaˉ naˉ ve 1 kaˉ naˉ 1. ရွှေကျမ်း လူကို ကျခြင်းသဘောသည် ကျောက်ကွင်းကို ထောင်တက်၍ ထာဝရဘုရားကို ခိုလှုံသောလူက လုံခြုံလိမ့်မည်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 29 အခန်းငယ် 26။ Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. Shiˍ tawˇ hkawˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˉ ve 6 kaˉ naˉ 1. Teˇ g'aˇ k'aˍ ve naˍ bon shehˉ. Liꞈ hpu g'aw hk'aw daꞈ ve na shehˉ bon. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'a muiˬ liꞈ awˬ caˇ hpawˇ cawˬ ve k'a muiˬ nehˬ baꞈ awˬ ha shehˆ. Awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ, biˇ jaˇ leh nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha teh taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ jaˇ leh nyi ma htaꞈ ha lehˬ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kehˬ daꞈ jaˇ leh mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha suhˉ taˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hteˇ jaˇ leh hk'a peu-eˬ cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ ceˬ shaˍ tiꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ shiˍ peuˉ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le. Ngaˬ maˇ mawˬ ve ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ shiˍ taˍ kaꞈ te ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, nawˬ ve awˬ ceˬ maˇ g'a te tuˬ a ciˉ tawˍ taˍ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ taˇ uˉ peunˍ tcuh laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hteˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la leh, uiˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve haˉ hpawˇ leh ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'a yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ nawˬ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Hpu taˇ shaw ve shaw shehˇ htaˇ, suhˍ lawˬ k'aˉ tuˬ ve saˍ laꞈ Iˉdaˍbeˍlaˆ. Awˬ hk'aw lo peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e le awˬ yaꞈ awˬ nyi awˬ hk'aw lo le, liꞈ mvuhˇ hpeuꞈ shiˍ iˉ co caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a tuˬ a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ liꞈ hkawˇ htaꞈ, liꞈ hkawˇ g'aˇ sheˍ lehˬ a ma le k'o, awˬ e htaꞈ shaˉ piˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ g'aˇ sheˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ uiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo Oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaꞈ yehˬ veuꞈ kuiˬ ehˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ e geh teˇ geh g'a chehˇ ve, haꞈ haꞈ g'awˇ g'awˇ teˇ nyi pawˆ teˇ nyi kaꞈ caˇ maˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ e liꞈ henˇ tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui uiˍ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a g'aˇ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ cawˬ laˇ-oˬ. Yehˬ daꞈ k'a daꞈ g'a chehˇ leh, shu cawˬ shu yehˬ hk'e g'a yehˬ chehˇ-oˬ. Ngaˬ e nawˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha ngaˬ e-oˬ, awˬ e teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, awˬ e bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Taˇ chiˇ baˬ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui uiˍ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a g'a peuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ cawˬ laˇ-oˬ. Yehˬ daꞈ k'a daꞈ g'a chehˇ leh, shu cawˬ shu yehˬ hk'e g'a yehˬ chehˇ peuˬ. Ngaˬ e-oˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha ngaˬ e-oˬ, awˬ e teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, awˬ e bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ leh, a shaꞈ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Taˇ chiˇ baˬ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha ngaˬ e-oˬ, awˬ e teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, awˬ e bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Taˇ chiˇ baˬ piˇ mehˍ. Awˬ e teˇ g'aˇ le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, chaw teˇ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a piˇ a shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai la k'ai ve yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ piˇ laˇ ve pa taw htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ k'oˍ pui la kuiˬ chi teˇ tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi nawˬ mvuhˇmiˬ loꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo yehˇ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ k'a ve shaˍ maꞈ yawˇ hk'e behꞈ. ponˬ hk'a ve le hteꞈ hpehˇ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Mehˇchawˇma chi yawˇ yaˇ paˍ haꞈ jaˇ ceˇ. Yawˇ yaˇ paˍ haꞈ jaˇ kaꞈ mehˇchawˇma geh aˬ ma teˇ ceuˬ cawˬ le k'o, yawˇ chi mehˆ teˇ paˉ cuˉ a ceˇ, mehˆ teˇ paˉ maˇ mawˬ ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi yaˇ ehˉ htaˇ k'o maˇ shiˍ kaꞈ, ciˉ uiˍ la laˇ htaˇ teˇ g'aˇ htaˇ, yawˇ e ve awˬ hoꞈ htaꞈ nyi leh shu g'uˇ suhˉ yawˇ e tehꞈ kuˬ tuˬ yawˇ chi yaꞈ taw la ve ceˇ. Yaꞈ taw la teˇ nyi gaˬ leh yawˇ cuˇ yiˍ pawehˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ e kaꞈ yawˇ cuˇ yiˍ g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai leh, yawˇ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi yaˇ paˍ ehˉ chi hpaˇ ve awˬ e mehˆ teˇ paˉ maˇ cawˬ ve shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chi hpaˇ ehˉ awˬ pa awˬ e hk'e mehˆ kaꞈ mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve mehˬ, mehˆ cuˉ paˍ yaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ guiˇ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ guiˇ yaˇ paˍ ehˉ chi beuꞈ jaˇ, awˬ e a kaꞈ beuꞈ, awˬ chawˇ a kaꞈ beuꞈ ve ceˇ. Awˬ e a deˇ piˇ ceˇ, aˬ ma te nawˬ mehˆ shiˍ chi hk'e maˇ cawˬ cawˬ tawˆ la ve le k'oˆ piˇ naˉ, nawˬ chi hk'e pa taw ngaˬ awˬ chawˇ ngaˬ tiˉ yaꞈ laˇ ve, ngaˬ awˬ chawˇ ngaˬ tiˉ deˇ laˇ ve, ngaˬ tiˉ leˬ laˇ ve, ngaˬ yaꞈ taw jaˇ k'oˆ leh awˬ e a k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ awˬ e teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ nyi gaˬ yawˇ dawˇ ceˇ, Oˇ, ngaˬ e geh chi hk'e te chehˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ e chi yaꞈ taw jaˇ, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve law k'oˆ naˉ, maˇ cawˬ cawˬ ve law k'oˆ leh, yawˇ hk'a lehꞈ coˇ caˇ k'o, liꞈ hk'a lehꞈ coˇ caˇ leh shu yawˇ chi teˇ nyi gaˬ leh shu miˬ awˬ liꞈ ca henˇ ceˇ. Shu miˬ liꞈ henˇ leh teˇ pawˆ tiˉ shu miˬ awˬ ceh awˬ miˇ ma heuˆ leh, yaˇ shiˍ aˉ leh aˉ hk'aw k'awꞈ la naˉ, aˉ hk'aw k'awꞈ la k'awꞈ e geh maˇ chehˇ, awˬ e geh maˇ k'oꞈ e naˉ, yawˇ hk'aw teˇ yehˬ yehˬ k'a te, yawˇ hk'aw teˇ yehˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi gaˬ leh yawˇ yehˬ g'uˇ suhˍ a pi ma teˇ g'aˇ yehˬ miˉ ca htawˆ la ceˇ. Yehˬ miˉ ca htawˆ la leh yaˇ paˍ ehˉ, yaˇ paˍ oˇ ve ve awˬ yaˇ paˍ naˉ, hk'e k'o g'a k'oˆ k'o a pi ma ve awˬ hehˍ teˇ hpaˍ chi a pi ma mawˬ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ guiˇ ceˇ, Oˇ, a pi k'o lonˉ teˇ g'aˇ aˬ ma ca te la naˍ maˇ shiˍ, kawˆ kaꞈ hkawˇ jaˇ, mehˆ shiˍ a teˇ paˉ maˇ cawˬ cawˬ ve law. G'a hteꞈ g'a hteꞈ k'oˆ guiˇ piˇ naˉ, k'oˆ guiˇ leh oˇ hk'e htaˇ yaˇ paˍ tawˆ la leh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ e a yawˇ nawˇ a kaꞈ naˉ, yawˇ e a, awˬ e a yawˇ awˬ hehˍ leh kaꞈ maˇ maˍ piˇ jaw pa taw, yawˇ awˬ hehˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ pi cawˇ tehꞈ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e le teˇ pawˆ yawˇ e a kaꞈ yawˇ nawˇ a ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ deˇ ceˇ. Chi chehˇ kuiˬ nawˬ leh aˬ ma caˉ daꞈ leh nawˬ chaw teˇ hk'awˇ laˬ ve le, chaw teˇ hk'awˇ nawˬ leh maˇ caˉ daꞈ vaˬ k'oˆ piˇ naˉ. Hk'e te oˇ a pi k'o kaꞈ, mehˇchawˇma a pi k'o kaꞈ awˬ hkawˇ nuˇ e te leh, Aw, sorry, sorry, ngaˬ hpiˆ laˇ ve, yehˬ hpiˆ laˇ ve, hk'e k'oˆ leh k'awꞈ k'ai ve ceˇ. K'awꞈ k'ai leh maˇ maw maw hk'e gaˬ leh, yaˇ paˍ oˇ hpaˇ yawˇ hui heˉ ve cuˇ yiˍ lo suhˍ nyi pawehˇ dawˬ k'o naˉ chi hk'e k'o, oˇ hk'e le awˬ pa e mawˬ daꞈ tuˬ pawehˇ k'awꞈ kuˬ piˇ a leh, yawˇ chi awˬ e chehˇ kuiˬ, awˬ e chehˇ kuiˬ venˇ k'awꞈ k'oꞈ e ve naˉ. K'awꞈ k'oꞈ e kaꞈ awˬ e geh maˇ k'ai ceˇ. Yawˇ pawehˇ k'ai leh cuˇ yiˍ awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ shaꞈ shaꞈ ma te leh mawˬ daꞈ peuˬ a leh, yawˇ k'awꞈ dawˇ naˉ, Eˇ, ngaˬ e geh aˬ ma te chehˇ naˍ ca nyi shaˍ k'oˆ htaˇ, yawˇ aˉ hk'aw k'oꞈ e leh yehˬ miˉ htawˆ ceˇ. Yehˬ miˉ htawˆ piˇ kaꞈ yehˬ miˉ chi hpaw piˇ paˍ maˇ cawˬ. Awˬ jaˇ awˬ ve awˬ paˉ awˬ ve teˇ yehˬ k'awꞈ tawˆ la leh, Oˇ, nawˬ e maˇ chehˇ vaˬ, nawˬ e suh vaˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ hkawˇ kaˇ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ chi mehˆ g'uiˬ teˇ jaˇ kaꞈ maˇ tawˆ ceˇ. Oˇ, suh law hk'e ceh dawˇ naˉ teˇ chaw chi liꞈ teˇ cawˆ piˇ ve ceˇ. Liꞈ shiˍ teˇ paˇ cuˇ a ve, nawˬ mehˆ cuˇ leh maˇ nyi sha ve htaꞈ nawˬ e nyi maˇ naˆ e leh, nawˬ e ve mehˆ shiˍ te nawˬ piˇ laˇ ve aw, nawˬ e ve mehˆ shiˍ htaꞈ hk'a leh a shaˉ mehˍ k'oˆ leh bvuhꞈ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ chi yawˇ awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ la leh hawˬ ve yoˬ. Chi hk'e kaꞈ dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ oˇ ceˇ. A pawehˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, nawˬ pa nawˬ e hk'e nawˬ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, awˬ pa e a hk'a lehˬ haˉ leh nawˬ pa nawˬ e chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ maˇ haˉ, nawˬ awˬ yanˇ leˇ htaˇ k'o nawˬ dawˇ miˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˇ laˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ k'a ve Deˍbawˇraˍ. peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˇ yan ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ piˇ chehˇ ve le. Taˍ uiˍ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ chehˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, a yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ liꞈ hpu taw teˇ taw g'aw gaˇ ve yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve laˇ. Yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ chehˇ awˬ chaw a ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a peuˬ shiˍ taˍ ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'oˆ leh, nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui suhˉ ve teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ le aˉ nyi htaˇ teˇ k'o laꞈ shawˍ teˇ g'aꞈ vuiˬ piˇ jaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ geh laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o, phone le phone hk'aw lo a shu awˬ e leh htawnˍ ve awˬ ha teˇ hpaˍ tehˬ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ e htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw ve naˉ. Hk'e k'o, yawˇ hui ve caption teˇ chaw htawnˍ ma teˇ le k'oˆ laˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ e maˇ cawˬ ve k'o, naˉ chi ve အမေမရှိရင် ဒီကမ္ဘာမှာ မတည်ရှိနိုင်ဘူး teˇ le. Hk'e k'o, awˬ e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ 96 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ lehˬ awˬ e cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ e geh teˇ geh ha lehˬ chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ lehˬ awˬ e maˇ cawˬ le. Awˬ e maˇ cawˬ ve hpehꞈ hpehꞈ, awˬ e a shu yawˇ leh maˇ chehˇ a ve chaw hpehꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ hpehꞈ le. Hk'e k'o, yawˇ hui chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ-oˬ, cawˬ taˍ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi le yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon hkawˇ yaw ve k'o kaꞈ maˇ oˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ceh yaw ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ paˉ lo g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ k'o lehˬ, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ aˉ hk'aw lehˬ jawˇmawˇ ma hk'e shuˉ yoˬ le. Maˇ yaꞈ daꞈ. Awˬ e aꞈ deˇ daꞈ gaˇ jaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ deˇ daꞈ, maˇ kuˬ daꞈ. Oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le, yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ k'o awˬ e awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na htawˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi teˇ g'uiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Awˬ e ve tawˇ htaꞈ maˇ na ve, awˬ e tawˇ yaw laˇ k'o nyi ma maˇ zuhˬ ve le, awˬ e aꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh cawˬ chehˇ-aw k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e pa taw leh, ngaˬ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh, awˬ g'aˇ piˇ ve ceh maˇ heˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ e htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ceh ngaˬ hui chi haꞈ ve hkawˇ yaw g'a leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi teˇ g'uiˬ k'o yaꞈ daꞈ chehˇ ve le, tawˇ maˇ daꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi ceh le awˬ e htaꞈ haꞈ a k'oˆ ve chi awˬ sha ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi k'o aˉ ve haꞈ a oˇ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi teˇ g'uiˬ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi haꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ na, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo laˬ ve, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi yaꞈ nyi hk'e ve awˬ e awˬ nyi hk'e hpehꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ shiˉ teˇ pawˆ lehˬ bon yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ laˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ ca mui laˇ ve yoˬ le. Mui hk'awˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nawˇ hpaˇ lehˬ mui hk'awˇ pehˍ pehˍ jaˇ. A shu mui gaˇ kawꞈ hk'a dehꞈ mui a ve, a shu yawˇ ve haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ leh hk'a dehꞈ laˬ leh laˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve yoˬ. Shu bon lawˬ k'oˆ k'o bon lawˬ ve, shu k'aˇ mui leh k'aˇ chehˇ mawˬ k'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ aˬ miˍ te a laˇ k'o kaꞈ, biˇ piˇ-oˬ leh aˬ miˍ te a-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw ga laˇ k'oˆ leh htawˇ, yaꞈ nyi lehˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve bon yehˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ bon henˇ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh le, bon yehˬ hk'aw laˬ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ bon yehˬ hk'aw te leh hkui sheh tiˇ piˍ tawˆ e a laˇ k'o, chi awˬ hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ nyi gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ na g'a taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le naˉ. Ngaˬ lehˬ ngaˬ chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ laˇ, maˇ lehˬ ngaˬ chi aˬ htoꞈ ma yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ le. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ aˬ ma k'oˆ ve le teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shinˉ nyi k'o bon yehˬ laˬ leh teˇ shiˉ chi awˬ hk'e a shu yawˇ te gaˇ ve te k'oˆ ma le. Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha k'oˆ a ve leh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e ve yaˇ nehˬ htaꞈ aˬ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Sunday only Christians k'oˆ ve le. Hk'e k'o, shinˉ nyi teˇ nyi ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ leh k'oˆ ve. Hk'e k'o, Oˇ hk'e maˇ heˆ leh teˇ nyi le le yawˇ ve tawˇ htaꞈ na leh yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ g'aˇ chaw hk'e, oˇ ve awˬ hk'e shinˉ nyi teˇ nyi ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi leh caˇ daꞈ leh g'a k'oˆ k'o chi awˬ hk'e, awˬ e awˬ nyi teˇ nyi ceh awˬ e aꞈ haꞈ daꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi teˇ g'uiˬ lehˬ le, awˬ e bon htaꞈ maˇ nawˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ laˬ ve yoˬ. Teˇ nyi laˬ taˉ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi teˇ g'uiˬ G'uiˬsha htaꞈ leuˇ k'ai ve awˬ nyi maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a yehˬ uiˍ aˉ k'oˆ leh awˬ lawn peuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ chaw kaˬ lo le chaw g'uˇ suhˍ lo mawˬ taˍ ve chaw hk'e, aˬ htoꞈ ma shaˍ lonˉ le k'oˆ k'o, MOM le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ shiˍ taˍ ve mom k'oˆ ve chaw maˇ te awˬ e aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ mehˆ ehˉ chi shehˆ maˍ le, MOM k'oˆ ve chi teˇ shiˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ yaꞈ shu htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, M naˉ, awˬ lawn peuˬ M teˇ maˬ chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, more than one day k'oˆ ve le. More than one day k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'aw chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shiˍ aꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ leuˇ ve. Hk'e k'o chi ve chaw aˬ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ paˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi k'o, awˬ e teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui aꞈ paw aˉ ve teˇ nyi ceh haꞈ ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ e awˬ nyi teˇ nyi ceh ngaˬ hui haꞈ ve maˇ heˆ, paw aˉ laˇ leh awˬ chi teˇ nyi ceh te caˍ laˇ k'oˆ leh maˇ k'oˆ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ nyi ceh ngaˬ teˇ naꞈ to a, ngaˬ yehˬ tanˇ shinˉ teˇ nyi ceh te awˬ kaˍ nu nyi nawˬ hui te k'oˆ leh awˬ e chi maˇ k'oˆ a. Hk'e k'o, awˬ e chi awˬ hk'e aˬ ma te le teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ yawˇ paw la peuˬ aˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ paw piˇ aˉ leh kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi teˇ hk'a peuˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ maˇ leh maˇ ceh, awˬ e chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ ve awˬ htaiˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ te caˍ te taw laˇ chehˇ a teˇ nyi le le, teˇ nyi ceh maˇ heˆ le. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu aˉ poꞈ k'a tsuhˇ laˇ ve laˇ awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o, chaw kaˬ lo aˬ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi cawˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, awˬ e teˇ hpaˍ chi nawˬ yaꞈ nyi teˇ nyi yawˇ awˬ bon uiˍ aꞈ maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi le le chaw yawˇ chaw nawˬ haꞈ laˇ chehˇ a, nawˬ te caˍ te taw laˇ chehˇ a, nawˬ awˬ bon maˇ uiˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ nawˬ hk'aˬ htaˇ te laˇ chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ caˉ daꞈ leh aˬ ma htaꞈ tehˆ maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon uiˍ a k'oˆ leh k'oˆ tuˬ awˬ pon leuˇ k'ai ve awˬ nyi teˇ g'uiˬ cawˬ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e nawˬ maˇ shiˍ a, nawˬ awˬ bon uiˍ a maˇ k'oˆ piˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ maˇ shiˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ te leh awˬ bon te laˇ chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve. Hk'e k'o dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ ve le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ nyi tawˆ la ve chaw teˇ shawˉ le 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 ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ chi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. A pa taw, mvuhˇ shawˉ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aw yanˇ awˬ suhˉ pehꞈ laˇ ve. Hk'e k'o, venˇbaˆ te ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hk'a htaˇ nawˬ venˇbaˆ te chehˇ leh k'oˆ leh maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ tuˬ awˬ pon te tuˬ G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ chehˇ a, nawˬ ceh maˇ nyi mawˬ leh nawˬ ceh awˬ bon maˇ uiˍ ve k'oˆ ve le. Teˇ nyi le le awˬ bon maˇ uiˍ g'a ve. Shinˉ nyi teˇ nyi ceh laˬ leh G'uiˬsha geh laˬ htawˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'e a shaꞈ maˇ teꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'awꞈ mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ le. G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi bon yehˬ k'oˆ k'o, yehˬ aꞈ htaꞈ ceh mawˬ ve le. Chaw loꞈ e leh chehˇ g'a ve, naˉ G'uiˬsha geh lo laˬ g'a leh mui g'a ve chehˇ kuiˬ yehˬ aꞈ ceh dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve awˬ to chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw nawˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ, yawˇ ve bon yehˬ hk'aw yawˇ chehˇ taˍ ve. Yawˇ ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ chehˇ a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve, g'a shiˍ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve le. Hk'e k'o, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a ve laˇ? Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ a. G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi nawˬ geh teˇ geh chehˇ a k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, shinˉ nyi teˇ nyi ehˍ ceh G'uiˬsha bon yehˬ awˬ laˬ ve, G'uiˬsha nawˬ aꞈ nyi chehˇ ve bon yehˬ hk'aw lo ceh nawˬ laˬ leh G'uiˬsha bon aꞈ, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ la k'o lehˬ le maˇ cawˇ sheˍ. A ma pa taw leh le, nawˬ ve awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi le le chaw yawˇ chaw nawˬ geh g'aꞈ to chehˇ hk'e k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e a te chehˇ le. G'uiˬsha mawˬ chehˇ-oˬ. Hk'e te pa taw leh, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ-ehˍ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi chehˇ ve hk'a shuˍ te leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ leh, teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law nyi chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ-a k'oˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu M teˇ shiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'e a htoꞈ ma le, oˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ own chaw a hpehꞈ ve law le, your le, own your faith k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi a ma k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yonˍ ve chi nawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve hpehꞈ piˇ le. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaˬ lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chi ve chi nawˬ shu a teˇ hkui ngaˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ hkui ngaˬ k'oˆ leh, ca k'oˆ e leh maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o, awˬ paˇ awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui bon yehˬ hk'aw lo mui a ve kaꞈ, awˬ paˇ awˬ e laˬ tcuh laˇ leh laˇ, shaˍ shaꞈ ma teˇ g'uiˬ laˬ tcuh laˇ leh kuˬ a laˇ leh laˇ. Hk'e k'o, chi teˇ shiˉ awˬ vuiˬ cawˇ leh laˬ ve laˇ naˉ. Hk'e k'o, nawˬ ve awˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ pon laˇ, nawˬ ve awˬ pon nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi leh bon yehˬ laˬ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve. Hk'e k'o, bon lawˬ meh, bon lawˬ meh k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw bon lawˬ ve maˇ heˆ heˆ te leh, nawˬ bon lawˬ tuˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ kaꞈ, nawˬ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ chehˇ-aw laˇ. Hk'e k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve nawˬ na chehˇ-aw laˇ. Hk'aw hk'aw teˇ maˬ chi awˬ hk'e a htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve k'o k'o, ဆိုင်ရှင် le, ပိုင်ရှင် maˇ cawˬ ve hkaoˍmonˇ hawˇ ve ဆိုင် teˇ maˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Oˇ hk'e yanˇ htaˇ gaˬ k'o, nyi neˉ teˇ g'aˇ tiˉ loꞈ e ve, heuˆ gaˇ ve awˬ teˇ maˬ tiˉ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi neˉ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ ceh yuˬ a laˇ. Maˇ heˆ leh, yawˇ ve ဆိုင်ပိုင်ရှင် maˇ shiˍ dawˇ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ yuˬ a laˇ k'oˆ ve chi nawˬ aꞈ ceh peu daꞈ ve le, nawˬ aꞈ ceh caˉ daꞈ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te yuˬ gaˇ kaꞈ oˇ ve chi nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˍ chehˇ ve. Hk'e te pa taw leh, chaw kaˬ lo aˬ ma k'oˆ ve le k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ lo laˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo aˬ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ leh le, a shu yawˇ awˬ to chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a k'oˆ ve teˇ caꞈ maˇ heˆ leh, ngaˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ-aw. Ngaˬ ve yonˍ ve chi, ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yonˍ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ te chehˇ-aw k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le, bon yehˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ nyi laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw maˇ pa la k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon le, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ shiˍ leh shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha chaw aˬ ma te le, nawˬ bon yehˬ teˇ nyi teˇ nyi laˬ leh, a chi teˇ g'aˇ lehˬ bon yehˬ taˇ caˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ-aw le. Nawˬ bon yehˬ laˬ ve aꞈ kehˉ, nawˬ bon yehˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve nyi ma hk'aˬ ma ma pfuhˇ e laˇ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma pfuhˇ e laˇ le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha chi nyi chehˇ-aw. Hk'e k'o, ngaˬ hui shaꞈ ma teˇ g'aˇ aˬ ma k'oˆ maˍ laˇ le k'o, bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ceh, aˬ htoꞈ ma nyi ma leh g'a loꞈ la le k'oˆ k'o le, laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ shiˉ ngaˬ le, saˍ laꞈ ma chi teˇ g'uiˬ htaꞈ cuˇ ve, saˍ lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ hkawˇ chi teˇ pfuhˍ htaꞈ k'aˇ, miˬ hkawˇ chi teˇ pfuhˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha meh ngaˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ le, chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ haˉ geh a hpeꞈ g'a paˇ neˇ k'o, nyi ma pawˆ jaˇ ve le. Oˇ hk'e le nyi ma pawˆ jaˇ ve hk'a shuˍ te leh g'a laˬ ve ceˇ. ရင်ခုန် jaˇ naˉ, chi teˇ shiˉ G'uiˬsha chi ngaˬ aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw laˇ tuˬ ve le k'oˆ ve hk'a shuˍ, ရင်ခုန် ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi laˬ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Maˇ heˆ k'o lehˬ, chi teˇ chiˉ kaꞈ laˬ leh hk'e ceh k'oꞈ e ve yoˬ. Laˬ leh mui aˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ aˬ ma k'oˆ aˉ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ, aˬ htoꞈ ma liꞈ hkawˇ k'aˉ aˉ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ te leh k'oꞈ e ve aꞈ kehˉ k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw laˇ le k'oˆ ve chi, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon htawˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, chaw kaˬ lo dawˇ nawˇ taˍ tuˬ le, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ leh, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ lo laˬ chehˇ, g'aꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ aˉ laˇ ve tawˇ htaꞈ g'aꞈ chehˇ teˇ g'aˇ laˇ maˇ heˆ leh, bon ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, bon yehˬ g'a laˬ-oˬ, bon yehˬ g'a laˬ-oˬ k'oˆ leh awˬ pa e laˬ tcuh laˇ e laˬ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh laˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw g'uˇ suhˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ bon hehnˇ jaˇ mehˍ, bon te jaˇ mehˍ k'oˆ leh, awˬ baˬ k'o awˬ htaꞈ hpawˇ k'o k'oˆ a ve naˉ, awˬ hk'aw hpawˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ leuˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ htaꞈ mawˬ ve. Hk'e pa taw chaw kaˬ lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ tawˇ taˍ tuˬ le, G'uiˬsha lehˬ nawˬ bon yehˬ teˇ nyi le le laˬ ve htaꞈ nyi ve aꞈ kehˉ, nawˬ laˬ ve teˇ yanˇ nawˬ ve nyi ma hk'aˬ chaw chaw paˇ laˬ le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Kehˉ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, M teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. M chi awˬ hk'e make it real le. Make it real k'oˆ a te k'oˆ a laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ naˉ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ nyiˇ maˬ k'oˆ a laˇ. G'uiˬsha chi teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ, awˬ e kaꞈ teˇ nyi le le haꞈ chehˇ-aw. Ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ nyi le le haꞈ chehˇ-aw laˇ. Teˇ nyi le le nawˇ chehˇ-aw laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yonˍ yeˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Oˇ hk'e ve maˇ hpehꞈ chehˇ law k'o ngaˬ hui chi awˬ a htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui လက်တွေ့ le, လက်တွေ့ လုပ်ဆောင်မှု awˬ tehˬ te tawˆ la tuˬ awˬ pon loˍ a k'oˆ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ M teˇ shiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o make it real k'oˆ a teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve le. Yonˍ ve k'oˆ laˇ ve yaꞈ sheh ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ shu ve maˇ heˆ leh ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve k'oˆ ve chi a ma le k'oˆ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o a ma le. Mawꞈ k'aw meuˇ awˬ ceh k'oˆ baˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, ngaˬ lehˬ nawˬ leh a ma le, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ yoˬ k'oˆ baˬ ve ceh maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi shu hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ naˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ve awˬ hk'aw lo shu chi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shiˍ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te shiˍ le k'oˆ leh na pyaˇ k'o leh, awˬ maˇ maˇ caˇ shiˍ htaˇ bon lawˬ ve ceh. Hk'e k'o Christmas gaˬ laˇ k'o 25 nyi maˇ gaˬ sheˍ, 24 nyi teˇ nyi k'o tcuh hk'aw chaw maˇ jaˇ mawˇ vuiˬ chehˇ ve oˇ teˇ g'aˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ le. Aˉ poꞈ awˬ suhˉ te vuiˬ a laˇ k'o lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ a laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh ngaˬ hui deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve nyi leh, awˇ chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le a shu yawˇ Facebook hk'aw maˇ oˬ ve bio le, Facebook bio hk'aw a ma te le, caˇ liꞈ taw teˇ tiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'aˬ ma hk'aˬ ma k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ hk'aˬ ma le, Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aˬ ma te a ve, Jesus is my life te, 100% Jesus te te a ve chi ma maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ ve lehˬ sha ve yoˬ le, bvuhꞈ ve a shu hk'aˬ sha. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te a laˇ ve post teˇ k'o maˇ heˆ awˬ maˇ cawˇ cawˇ ve te a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ ve g'awˇ hk'aw lo nyi a nyi 100% Jesus te a ve le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ a hk'e htaˇ pa taw leh, chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi haˍ ve yoˬ. Hk'a pa taw ngaˬ hui teˇ shinˉ le le bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ cawˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ pa tuˬ awˬ pon loˍ a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw kaˬ lo make it real awˬ tehˬ awˬ na te ve k'oˆ laˇ teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh haꞈ ve le. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw haꞈ ve lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o beuꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ haꞈ g'a-oˬ laˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ mawˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ aꞈ maˇ mawˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ daꞈ ve te tuˬ nawˬ aꞈ maˇ hkanˍ haˉ awˬ laˇ naˉ. Hk'e k'o hawˉ teˇ maˬ chi a ma le, awˬ chawˇ chawˇ naˉ yaˇ miˇ ma teˇ k'o maˇ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e chi teˇ g'aˇ maˇ cawˇ leh yaꞈ daꞈ la k'o, yawˇ ve awˬ chawˇ laˬ teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ awˬ chawˇ aꞈ nawˬ maˇ cawˇ pa taw ngaˬ kaꞈ nawˬ maˇ cawˇ k'oˆ leh maˇ cawˇ daꞈ k'ai ve. Oˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh cawˬ chehˇ-oˬ laˇ. Hk'e k'o yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ yonˍ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw meuˇ awˬ ceh cawˬ ve maˇ heˆ awˬ le. Nawˬ ve nyi ma shiˍ, nawˬ ve laꞈ sheh leh nawˬ ve te liˇ te hk'aˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn htaꞈ Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ hk'aw lo le, a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o k'o, Daˍyeˍlaˆ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ-oˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi ve shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ ve le, nyi maˇ g'a ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi a ma te le, Daˍriˆ jawˇmawˇ geh k'ai leh 30 nyi nawˬ htaꞈ ceh oˉ k'oˍ peu tuˬ te maˇ heˆ k'o leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ chi aˬ ma te le k'o k'o, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve chaw hk'e, yawˇ ve oˇ hk'e k'oˆ laˇ teˇ yanˇ htaˇ, Sunday school lo a henˇ-oˬ le, bawehˇ hk'aw k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ hkui tcuhˉ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi awˬ htaꞈ hpawˇ nyi-a k'o awˬ hk'e, Daˍriˆ jawˇmawˇ aꞈ oˉ k'oˍ g'a pui-a k'oˆ laˇ htaꞈ pa taw leh k'ai leh bon lawˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ heˆ-oˬ. Teˇ nyi le le, teˇ nyi le le, teˇ nyi ve shehˆ pawˆ hk'a tiꞈ bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve chaw aˬ ma le, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ-a laˇ htaˇ G'uiˬsha kuˬ leh bon lawˬ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le le, teˇ nyi le, yaꞈ shu htaˇ k'oˆ ve more than one day, teˇ nyi ceh maˇ heˆ leh teˇ nyi le le yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hkui tcuhˉ teh teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi a htoꞈ ma le k'o k'o, yawˇ ve yonˍ ve chi awˬ hk'e shu geh ca ngaˬ-a ve maˇ heˆ, awˬ e k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ maˇ heˆ. Laiˉ laiˉ maˇ heˆ naˉ hk'e k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, make it real te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ-a laˇ htaˇ-ehˍ bon lawˬ ve maˇ heˆ-oˬ le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ laˇ kaꞈ yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, chaw kaˬ lo chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ ma na gaˇ le k'oˆ k'o, nawˬ aꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ naˉ, oˇ ve teˇ g'aˇ chi nawˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ leh hk'a shuˍ ehˍ teˇ shiˉ hk'a geh chehˇ leh tawˇ yaw daꞈ a k'oˆ a laˇ k'o, nawˬ aꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ hehˉ laˇ. Teˇ pawˆ k'oˆ k'o nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yawˇ hui shiˍ aw hehˉ laˇ naˉ. Nawˬ aꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve design teˇ g'aˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ, yawˇ leh nawˬ teˇ geh teˇ shiˉ hk'a shuˍ chehˇ a, hk'aˬ k'ai kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ le, oˇ hk'e chehˇ a k'o, yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ a hehˉ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yonˍ ve chi dawˇ haˍ ve cawˬ laˇ teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ yeˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui geh cawˬ taˉ aw hehˉ laˇ maˇ heˆ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui hpfuhˆ k'ai puiˉ a laˇ k'oˆ ve chi a shu yawˇ hk'a nyi dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh chaw kaˬ lo aˬ ma k'oˆ gaˇ le, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Hk'e k'o, liꞈ hpu g'aw chehˇ aw laˇ, bon lawˬ chehˇ aw laˇ naˉ, hk'e k'o shu htaꞈ haꞈ k'aˉ piˇ chehˇ, haꞈ k'aˉ puiˉ chehˇ aw laˇ. Hk'e k'o, awˬ e teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le, shu htaꞈ htawˇ nawˬ hui haꞈ chehˇ aw laˇ naˉ. Hk'e k'o, awˬ e awˬ nyi teˇ nyi ca cawˬ la ve chi awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ ma pa taw leh k'o, teˇ nyi nawˬ hui awˬ e awˬ bon hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh dawˇ nyi heuˆ ve naˉ. Hk'e te pa taw leh, shu ve awˬ bon htaꞈ htawˇ nawˬ hui dawˇ nyi puiˉ chehˇ aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo chaw hk'e bon yehˬ ve taˍ muiˬ hpeꞈ hk'aw te leh yehˬ miˉ hpeꞈ hk'aw te tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ shu nyi a ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ bon yehˬ hk'aw ca mui la leh G'uiˬsha geh laˬ leh chi nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ aw le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e yanˇ htaˇ taˍ laˇ le k'oˆ k'o, oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ te leh nawˬ ve hkuiˉ peˍ teˇ piˍ tawˆ e a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ maˍ k'ai ve leh, MOM le maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e taˍ cawˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. M k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, more than one day, teˇ nyi aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu na ve chi, shinˉ nyi teˇ nyi ceh taˇ hpehꞈ tcuh le. Teˇ shiˉ shiˉ, teˇ shiˉ ma nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha leh teˇ geh k'ai toˆ tuˬ awˬ pon awˬ yeˇ g'aꞈ oˇ ve hk'a shuˍ awˬ paˇ awˬ e ve bon htaꞈ htawˇ teˇ nyi ceh nawˬ hui shiˍ ve, awˬ e awˬ bon htaꞈ htawˇ awˬ e awˬ nyi teˇ nyi ceh shiˍ ve maˇ heˆ leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi cawˬ taˉ oˬ ve shehˆ a hkawꞈ chi ngaˇ nyi, awˬ e ve awˬ bon htaꞈ shehˆ a hkawꞈ chi awˇ nyi awˬ e awˬ bon htaꞈ htawˇ shiˍ puiˉ tuˬ naˉ. Hk'e k'o, shinˉ nyi teˇ nyi ceh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha geh laˬ leh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ chawˇ mui la ve maˇ heˆ leh, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ a. Oˇ ve hk'a shuˍ oˬ yonˍ ve leh nawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ M teˇ shiˍ leh awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve le. Yonˍ a shu yawˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ geh teˇ geh awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ le. Ha k'aˉ la puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ hk'aˬ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve ceˇ caˬ teˇ maˬ pehꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hpaˇ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ kaꞈ maˇ te k'ai kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ la ve leuˉ leh ngaˬ hui shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a te k'ai chehˇ ve nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ chehˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui ve ceˇ caˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve ceˇ caˬ shaˍ lonˉ leh a shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ, committee teˇ hpaˍ, nawˬ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ ve nawˬ ve le, nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tcuh laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Leuˉ leh k'aꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e nawˬ ve a loˍ htaꞈ te biˇ puiˉ ve ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon te bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ ceˇ caˬ hk'aw lo chehˇ ve uiˍ yaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ htawˇ G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ taˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ e htaꞈ nawˬ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ ceh tiˉ, shinˉ nyi teˇ nyi ceh tiˉ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ bon te taˍ ve maˇ heˆ leh, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ e ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi ceh tiˉ nawˇ ve maˇ heˆ leh, teˇ teˇ nyi le le awˬ e te laˇ ve awˬ bon htaꞈ, awˬ e haꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nawˇ taˍ leh, awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ g'a ve ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ ga laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ teˇ geh k'awꞈ sheh yuˬ laˇ leh, nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ bon te bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ pui leh teˇ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ha leh a k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ g'oˍ pui ve teˇ hpaˍ g'a te taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh le ngaˬ hui a suhˉ teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha leh a k'a ve awˬ hk'aw lo g'a ga k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve a poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, meuꞈ hk'aw meuꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shehˍ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Naˍjeˍraˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo le gaˬ la leh bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ taˍ sheˍ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh shehˍ k'ai laˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuꞈ hk'aw meuꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ nyi ma pawˇ neˉ k'awꞈ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ le, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ Waˇ hkoˇ myawˇ tiˇ awˬ chehˇ ve teˇ moˍ le, Suˇ myaˇ moˍ awˬ na le Maˍriˆ htawˇ bon shiˉ moˍ hui le Waˇ hkoˇ myawˇ tiˇ lo chehˇ ve teˇ moˍ, awˬ leuˉ awˬ meh maˇ g'aw laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi Waˇ hkoˇ myawˇ tiˇ lo chehˇ ve teˇ moˍ shawˉ teˇ shiˉ k'o shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ sheˍ. K'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ ve le, Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui Shehˉ liꞈ hkanˇ k'awꞈ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. A poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo miˬ saˍ naˍ cawˬ k'awꞈ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Leh hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'a ve nyi a k'a ve teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o kaꞈ teˇ geh laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le k'o G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 317, 371 leh awˇ ceh k'a tuˬ yoˬ.